Deungoe lé nyoe bak status Facebook tu dia baca. Macam tumuléh. Ha. Meuhamdah Pansuri pih gobnyan hana geupeugah haba lagèe sapeue. Hana geupeugah haba lagèe meunan. Nyang na neupeugah lagèe nyan putra, nak meukon na peudeh trieng sunggoh deuh kungieng Allah Taala. Nyan meunan cara geupeugah. Man Allah Taala likot peudeh trieng, kon, nyan bahasa kinayah. Nak meukon meukaleueng ngon bak pineung sunggoh deuh nyata Allah Taala. Ha, nak meukon na bak pineung meukaleueng ngon Allah Taala. Berarti Allah Taala geumeu'en pimpén nyang likot pineung. Nyan meunyo haba lahé, tapi nyan kon haba lahé, haba orang sufi. Kalam sufi. Ha, lagèe tadeungoe lé geutanyoe na bahasa nyang geutuléh dalam kitab. Nyang rayeuk-rayeuk lagèe haba, meuseu haba Al-Hallaj, Ibnu Arabi. Ulama-ulama tauhid nyang rayeuk-rayeuk. Igat nyan geupeugah, "Laisa fil khamisi illallah." Tidak adalah dalam jubahku kecuali yang ada hanya Allah. Nyan kon lam bajèe nyoe Allah Taala. Gobnyan na geusok bajèe, nyang bajèe nyoe Allah. Kon nyan maksud geuh. Peue cit? Sesuatu nyang gét na bak tuboh gobnyan nyang bajèe kai, nyang bajèe geupakèk gobnyan, ata nyang na dalam bajèe lôn nyoe adalah makhluk Allah. Até nyang geumaksud lé gobnyan, até gobnyan nyang deuh bak até gobnyan saboh. Peue? Nyang na gobnyan ingat hanya Allah. Tiada yang wujud kecuali Allah. Karena makna la ilaha illallah. La ilaha illallah, la maujuda bihaqqin illallah. Tidak ada yang maujud dengan sebenar-benar wujud kecuali wujud Allah. Wujud manusia, wujud yang fana. Wujud Allah adalah wujud yang nyata. Wujud dunia adalah bayang-bayang, sedangkan wujud hakikat Tuhan itu yang nyata sebenar. إن الله وملائكته يصلون